Nitin Minitum episode 22 ani a tun tuma po hian trong upa trong un namkha kan la ruzel don ani soile ngal mulmulila pakatna chuan a ba po sum lo ani lo ti hi ni a omzia chu ba po la pek le thotur ani wangin sum tho lom ti na ani a ti hian mang thina laptop man la chu kala pe thei si lo che a nei ve le ka peng che a ba po sum lo ni lo an ti khamo ti tein a man thei ni tin na dota chuan a ar thai ti hi ani a chu chu ar in a thai phak lai ban na te ar in a thai phak lai soina mai kha ani a tinan invok in ban chu a ar thai po ala thaviau ve thla ka langai lo topi ti tein a man thei ni pathumna chuan a chia tha hi chu common deuh le kome a thalami mo a chelami mo a vaia soina ni thabik a thalambik emo a chelambik emo ni lovin a vain a vai soina ni a tinan thilman to leidon phei chuan a chia da that fi nge nge tur ani ngai a vain thange chia ti kha fi nge nge tur ti na ani dot le chuan a chiang lo lelte valam le ro ti hi ani a hi ti non ngai chiang tok lo ti that ngai du thu sam lo khatiang kha du thu han sam tok lo soina ani a tinan ibang rong noi ve chu a chiang lo lelte valam le ro ti ang vel ani noi that le ve ka ngai ani hi ti te poina man thei ome hi angai nom ve hrim hrima han choi zui ta dewila lelte hi lam thiam tak ani a tum kha chu an zin na an zurui chu midang lam thiam nen te pon yang chu anin lam siek ta anin chowan in lam siek ta ni ti chuan pakhat kha lam masata a lam thiam khop maya alam zo chuan delte lam hun kha lo thleng ve ta a chuan delte po chuan lam ta ha maya alam po lam thiam khop maya maro chu van doi siamin zun noi an lei buak na la khana tol thupal ta hlak mai ani chu la pu thiam lo om ve pakhat khan la khan an pu zui ta ngal vat maya a thiam zong delte I thiam ve ila ching lo chim tlang zai nun hau siam pa a chiang lo lelte valam le ro anti ngal ta dap mai ni ome chu tang chuan he thu hin mang tan ta a thil chiang lo ti that le ngai ang chia kha chuan al a chiang lo lelte valam le ro ti ang mai ni ti in mang ta thin ni ola ti kha ti chin kha kan du tok anga tuklama dang kan la zir ho le don nia